Sai-sai bedoe anak telu nine. Inget, nine telu bedoen anak. Ndot. Sai-sai bedoe anak nine telu. Nggih. Fa'addabahunna. Mun ben pendidikan saq solah, mun didik saq solah, mun ajah saq solah, mun piaq jari wanita salihah, jari kanak saq bagus akhlak, jari kanak saq bagus iman, jari kanak saq bagus akidahan. Mun solah tan adokan. Wa zawwajahunna. Mun pemerariq anak saq telu kace dengan saq soleh, kace dengan saq bagus, kace dengan saq hebat, kace dengan saq pacu. Demen wah pemerariq, wa ahsana ilaihinna. Mun solah anak maka setelu. Nine-nine, falahul jannah, wajib tame surge inaq amaq. Karena anak jari ni tiang pelungguh sami niki, ia angkat derajat pangeran inaq amaq tu dalam kubur. Bahkan nanti di akhirat, nike tebentek inaq amaq jok nerake. Tejauq siq malaikat. Apo ning kanak nganjeng tumuri, eh malaikat, mbe lemaq jauq inaq amaq? Aken amaq nganang nerake. Oh, unin anak saq hafal Quran. Oh, unin anak saq pondok pesantren. Oh, unin anak saq solehah. Oh, unin anak saq bagus, taat, amanah. Ndeq keride, ndeq ikhlas, ndeq kegemas. Dengan toaq kiam tamaq jok dalam nerake, aku anaken. Bau tantu jok surge milu isiq a. Karena anak jari ni tiang pelungguh sami niki, ia angkat derajat pangeran inaq amaq tu dalam kubur. Bahkan nanti di akhirat, nike tebentek inaq amaq jok nerake. Tejauq siq malaikat. Apo ning kanak nganjeng tumuri, eh malaikat, mbe lemaq jauq inaq amaq? Aken amaq nganang nerake. Oh, unin anak saq hafal Quran. Oh, unin anak saq pondok pesantren. Oh, unin anak saq solehah. Oh, unin anak saq bagus, taat, amanah. Ndeq keride, ndeq ikhlas, ndeq kegemas. Dengan toaq kiam tamaq jok dalam nerake, aku anaken. Bau tantu jok surge milu isiq a. Anak kaq due unin bejawab, memang 40 laguq ndaraq kene. Nyembihang uni. Nyembihang kepeng. Sembahyang ndeq. Berembe jantan taq, piran taq mulai didik kanak, Ibu? Umur pire biase neleq taq mulai ajahang didik kanak solah? Araq saq bejawab oleq baruq sugun. Araq saq bejawab oleq betian. Araq saq bejawab oleq tame TK. Araq saq bejawab umur 7 taun. Lamun secare Islam, oleq tesuruq didik kanak, eleq mulai boyaq inaqan. Boyaq ji bibit. Dengan mame ni ada. Main ni nenda boyaq ji perai. Pada saling pilih. Oh. Boyaq jari calon inaq juluq. Oh, gamaq. Mbe jari calon inaq? Sengaq tanah yang tumbuh, tanah yang subur akan menumbuhkan bunga yang indah. Tapi tanah yang kering, tanah yang jelek, empak, kering, hanya akan tumbuh bunga. Aparan bunga saq leq julun bale bedui-dui meren. Kaktus. Tengat ndaraq entan mai. Demak dui jojoq erom sakit. Hanya akan tumbuh bunga kaktus di tanah yang kering. Tapi kalau tanahnya subur, akan tumbuh bunga yang penuh dengan mekar. Indah dipandang. Iya pun boyaq inaq juluq. Ini pokok naran meleq. Pokok naran mauq kapung. Mun inaqan solah, insya Allah. Karena akan melahirkan, akan tumbuh dari janin yang saleh. Muka anak niki, Bu, demen umur 4 bulan tu tian, mumpar ndeq tao bedengah, tao nyerioq. 10 meter dengan ngeraos mun dengahan. Allah berikan kemampuan. Basirun, melihat. Sami'un, mendengar. Bagi anak-anak yang masih di dalam kandungan. Ia ampun inaq melen kuat beruni saq solah. Tedengah siq kanak. Kan iye unin tecerita siq ibundanya Syekh Naja itu. Nyingken tundangang 30 hafiz Al-Quran. Iye mun dengah tetep tu dalam kandungan. Mu ite enggan puruq tebucung nyempate. Mu kecimol membe taoq bani ngampah. Mu kene ndeq milu ape goyang-goyang inaq. Wah toaq, wah bondok. Mu begoyang-goyang, edaq lile, edaq lejuq. Periksa julu inaq. Coba Nabi Ibrahim, bapaknya seorang pembuat berhala, patung. Tapi lahir seorang nabi dari rahim seorang ibu yang luar biasa. Bapak nu enggan puruq piaq berhala jahat. Patung piaq jari sembahan dengan. Laguq inaq solah Nabi Ibrahim, lahir Nabi Ibrahim bagus. Sai endah? Nabi Musa. Nabi Musa ndeq naraq leq Al-Quran. Wa auhayna ila ummi Musa. Ndeq naraq taon sebut bapak Musa. Eleq Al-Fatihah sampai An-Nas, eleq maq boyaq, eleq surat seno. Ndeq naraq taon maq dait sebut bapak Musa. Tapi yang disebut ibunya Musa. Makanya cari dulu ibunya. Bapak-bapak, oh, tiang jaq ustaz wah taq toaq. Ande maq mele beromboq kenang. Tetanjaq menu bapak. Iye, iye sebiniqan niki. Oh, maq paran jaq sebiniqan. Oh. Maq silaq niki. Ane teng silaq tu apa? Nggih. Ada tadah. Dakat. Jakaq anu basen beliau, dakat jaq tesuruq ustaz, dakat jaq teikhlasang ustaz, laguq behedaq baluk. Edaq balung. Subhanallah. Nah, demen solah maraq nike, insya Allah akan melahirkan anak. Nabi Nuh. Nabi Nuh beduin anak saq ingkar, Kanaan. Kenapa? Karena ibunya kurang ajar. Maka sebenarnya inaq doang tu kunci ni. Iya pun alhamdulillah, leq jamaah Darmaji, leq jamaah selapuq pengajian yang rata-rata banyak hadir ibu. Sengaq kembeq, ibu-ibu tugasnya bukan hanya untuk suami, tapi juga untuk mendidik anak menjadi anak yang baik. Ya, pun lueq aninaq leq tu ngaji. Maka alhamdulillah, bedoe bije leq pondok pesantren nine. Bedoe bije mesrah di pondok pesantren nine. Alhamdulillah, besok dia akan menjadi ibu yang baik bagi anaknya. No, berprinsip dengan pesekolah anak kendakan nine. Ini demen nine, arono cupit lengkaq eh. Iya, wah entah sekolahan itu. Pokoknya saq tao piaq samben. Samben apa sambel? Samben. Iya, unin batur tula tu daye tu balen mentoaq saq pertame laeq. Apa unin? Lamun kene antap, antat. Antat unin. Antat. Mun kene antap ni antat. Mulai niki samben. Tu lauq sambel. Pokok wah tao piaq sambel, iya wah aneh. Akhlak bayoq, akhlak nyempate, akhlak nganak, iya wah entan anak lemaq. Makanya harus mulai dari ibunya. Demen wah kena ibu, inaqan. Pasangan itu harus bagus. Hubungannya harus solah. Nine kance mame solah. Makanya demen wah yaq temerariqang araq istilah hitbah. Napi? Dalam Islam hitbah. Atau lamun base pelungguh tiang sami tunangan. Betunangan. Araq girang betunangan leq niki? Ndeq maraq to lauq kenang. To lauq je mun telakoq anak kenu silih. Demenan tepaling tang. Penari, penari. Pade. Tunangan artinya hitbah. Berikat oleh satu hubungan perjanjian. Itu namanya hitbah. Haram hukuman bertunangan di atas tunangan orang lain. Contoh, tiang misal. Ndeq potong pepan sakena misal. Tiang tunangan kance araq eleq Darmaji. Mu tiang nu montor ejek-ejek, montor kenu edaq bedoe. Cek janji, wah jari. Demen 2 bulan tunangan dateng dengan litu ngelamar. Jauq mobil Alphard. Alphard saji se-M nu. 1 M aji ini nak. Wah, tegel kepeng se-M. Paden. Oh. Dateng, yaq kelito lamar anak, muni saq jauq M. Mu ite montor Supra nu bedoe. Mu engat gara-gara jauq Alphard apa nini nak. Araq jaq lagu. Pire siap side mending kene saq jauq Alphard. Aku jaq pire meleq se-M. Sawiq nu apa ni saq pertame nu saq kocet nu bi. 25 jute. Yang pilih se-M apa selae? Aneh. Araq unin denane. Dateng dengan jauq Alphard mobil. Mu malik em tetawarang se-M. Jari mas kawin, jari mahar. Mu saq 25 jute, montor Supra. Mu kepeng naq selae. Laguq wah taq tunangan kance saq bedoe kepeng selae kance motor Supra. Mu gara-gara sugihan, gara-gara Alphard, gara-gara penoq kepeng, mu batalang, mu tunangan kance dengan lain, haram hukum. Harus solah. Iya pun bejawab, baru saq due niki bejawab kene anak karaq due. Karena saq due niki, aw waladun salihun yad'u lah ba'da mautih. Anak saq tao doeang, saq tao baceang Yasin, saq tao sedekahang, saq tao lanjutang silaturahim inaq amaq masih irup di atas dunia. Iye, yaq ngelek pahale. Mun saq jading, mun saq mabok, mun saq bejoget, mun saq macem entan, mun saq, mun saq, mun saq. Malah itu yang akan mencelakakan orang tuanya di dalam kubur. Nganak angkaq begaan. Ya. Bain de. Biayaq bain de sekolah. Tati, araq bangket kene masih. Tadi ansi balok papuq melaeq. Jual tu si melu sekolah jok Mekah. Sekarang ini yang repot kita pikirin apa yang akan menjadi warisan anak kita, tanah, harta. Tapi tidak pernah kita repot pikirkan bagaimana ilmu, akidah, ibadah anak kita kalau kita sudah mati. Boleh, bagus. Ketika kita berpikir, oh nanti tanah itu saya akan belikan untuk anak saya supaya ada tempatnya ngaro-ngareng, ada tempatnya cari nafkah, bagus. Tapi jangan lupa juga masalah ibadah, masalah ilmu bije jarin teniki yang harus perlu kita jaga. Karena dengan ilmu, maka tiang pelungguh sami akan selamat. Amin. Angkaq bejawab kena 10 juta, padahal tanahmu berhektar-hektar, uangmu bermiliar-miliaran, emasmu bergram-graman, sampi kau jaranmu berkandang-kandang, kah kena berbara-bara. Kenapa kau menjawab hanya 10 juta? Beliau mengatakan, ada Ustadz Ihsan, ada yang Kocet, dia sedang bangun madrasah, dia sedang bangun pondok pesantren. Saya berikan dia 10 juta, hanya itu harta saya yang akan saya bawa mati. Berapa harta kita sekarang? Ndeq nape kepeng satu bank nu ya hartemu. Tanaq mesaq berhektar-hektar. Demen mati, araq jauq tanaq naq sejengkal. Tebeliangang tanaq ampoq malik. Mun care Jakarta, care Jawa, beli tanaq inaq. Sekian juta ajin tanaq. Ratusan juta taon tetalet. Bena araq dengan mele wakaf tanaq ne tunu mahal. Tanaq-tanaq wakaf mun gugah. Mun kurang-kurang mampu jandot julu. Mun mati tu Jakarta kena. Atau bawa jambat nu taoq. Mun pelungguh tiang tengok hebat. Dia mah berupaq kali kubur. Mun netu dengan main upaq doang. Eh, tukang gali kubur, sini. Inaq ke mati. Kalian, bareh ngebeng 5 juta. Araq kepeng 5 juta sing mate kalian kubur. Maka di Lombok itu luar biasa, alhamdulillah. Ya, anda? Semua kerja gotong royong. Tidak ada yang pakai biaya. Dari bambu yang dia tebang. Ini namanya ukhuwah, persaudaraan. Saling tolong. Hal-hal saq bagus. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling menolong dalam kebagusan. Tekaliang, semal finish. Dem susah besuruq, coba tu taoq. Tanaq beli. Mbe berupaq. Dengan monggoq tupaq. Oh, tupaq doang. Dendeq nah dengan mati nu begawean araq. Dengan ngebang masih nu tupaq tu. Mute Lombok, subhanallah. Keikhlas-ikhlas ngebang, salinsir-linsir. Dakaq-dakaq jaq pitu kali nangkat petok-petok. Syukur saq araq ngebang daripada ndeq. Makanya saya katakan, wahai pemuda, wahai remaja, gunakanlah masa mudamu yang bermanfaat. Kadu kawih masa bajang saq bermanfaat. Demak mik genti saq toaq-toaq nu ngebang. Genti saq toaq-toaq nu baca khotib. Mun ndeqman mampu jari imam, dah julu. Khotib dit ngebang, betaun julu. Ini saq jari ngebang toaq. Saq jari baca khotib toaq. Balik doang, ini tutuq, balik lembaran senu, ini tak pain. 11 kali celet, jeker basaq buku sin celet. Araq selembar mun paran due. Araq jaq bi penyeriuk lain. Muq keriah dengan bareh laguq ite saq bajang, ndeq mele taek. Maka gunakan kesempatan itu. Bajang, wahai anak-anakku, saya katakan begitu. Santriwan, santriwati, ketika kalian pulang ke pondok kalian, jangan tidur di rumah, jangan main HP terus di rumah. Kalau sudah ada waktu, naik ke masjid, pegang mic, azan di masjid. Ini oleh mondok, ngadaq terus. Taek masjid ndeq. Lalu sembahyang ndeq. Mondok, kuning dekene apa matengat si masyarakat. Coba pulang dari pondok, demak mik. Pulang dari pondok, lalu baca selawat. Ramaikan masjid. Maka masyarakat akan menilai, nah, dia bebet dia. To pondok kenoan, to naq sembahyang, to pondok kenoan, to naq jok masjid. Terpaksa, kembe aturan pesantren. 10 juta kepeng. Lueqan kepeng sawah tendaran atau sawah sedekahan? Hah? Sedekah masih itu. Besedekah nganan senine, ngebeng senine kewajiban, ngebeng anak tekepeng, bahkan sedekah yang paling utama adalah sedekah kepada keluarga. Kembe, mauq tepahala, mauq tepahala sedekah wajib, karena wajib hukum. Memberikan istri nafkah itu wajib. Kecuali perempuan-perempuan yang tidak mau diberikan nafkah. Mbe dengan nine saq ndeq mele tebeng nafkah, lalu nyenger. Ndak wajib diberikan nafkah dengan nine nyenger. Kembe, karena dia termasuk perempuan nusyuz. Enteh tole ari enteh. Wah, entam nyengeran eh. Ndeq kamu saya uleq aku. Uleq ke beton bejulu, pendaq ke beton kaca kamu. Mun tenaq nuleq ndeqn mele. Mun moros ndeqn mele. Solah-solah lembut-lembut ndeqn mele. Kah ngebeng kepeng, ndeqn wajib pelungguh ngebeng kepeng. Ndak wajib itu diberikan nafkah perempuan yang ndak mau pulang. Karena kembe termasuk dengan nine saq nusyuz. Mbe kena dengan nine nusyuz, ndeqn berhak mauq nafkah. Ndeq berdosa itu bapak. Laguq, ah. Berembe hukum ta? Dengan nine lalo boyaq kepeng jok Saudi. Mun saq mame to balen jari leleh. Iya kena. Iya. Eno jaq, iya aran mame kurang ajar. Lalo teboyaqang kepeng, lalo teboyaqang rezeki, mu to balen, iya ton poya-poya, mu merariq, iya aran mame kurang ajar. Mame tak tahu diuntung. Laguq berembe mangkin ande naraq dengan nine. No angkaq, ya ampun dengan nine, Ibu. Bu. Nine. Ya ampun dengan nine, ndeqn tepiaq isiq tolang punggung. Ndeqn tepiaq siq tolang toaq. Karena perempuan bukan untuk menjadi tulang pung. Ndeqn tepiaq kadu tolang nae. Kenapa? Karena perempuan bukan untuk diinjak, bukan untuk dihina, bukan untuk dipukul, bukan untuk dicaci maki. Tapi perempuan untuk dimuliakan. Kenapa? Dia terbuat dari tulang rusuk. Tulang rusuk saq kiri lebih dekat dengan hati. Makanya perempuan suka kelembutan dengan perasaan. Melet tuatan teko. Tekole. Demak ulun telus-telus. Mun daraq jikole, jaq sabar. Iya, pun dengan nine tebiaq eleq tolang daen. Tulang rusuk, karena tulang rusuk lebih dekat ke hati. Harus main hati. Ndeqn bau kadu dengkul. Ndeqn bau kadu tolang punggung. Nu keras. Laguq ande, Maq, dengan alasan, dengan mame sulit pemetaq leq Lombok, niaq jok Saudi susah. Ye sengke. Ye sulit dengan mame berangkat. Biayen penoq. Ye jok Malaysia, ndeqn kasaq buaq-buaq saq setimbang keberat. Aran nu sesak napas. Anak kurang rase. Kanak lueq sekolah. Niaq mete saq mame ndeqn mampu jok luar daerah. Lombok to mete, gaji naq 35. Ndeqn masih beli bawang. Ndeqn masih beli sie. Sie. Ndeqn masih beli sebie. Wah bih, wah kari nggak 2000. Anak mele belanje sekolah, pineng amaq mikir, lampaq jok Saudi. Riden semamen, dizinang deside mamen. Pelungguh sebagai perempuan dengan niat ingin membantu ekonomi suami. Boleh. Boleh. Lah, mau mati izin, mau berniat endah. Ya bantu sema. Ane lampaq ke ane. Laguq lamun dengan mame maksa. Lampaq jok Saudi. Petan kepeng tu. Mau berangkat seninen dalam keadaan terpaksa. Dalam keadaan takut. Karena suaminya keras. Selapuq apaan keras? Iman keras. Begitu keras. Suaran keras. Lampaq. Mau kepeng tu Saudi tekirim mah 10 juta sebulan. Tekirim mah laki-laki poya-poya, laki-laki macam entan, laki-laki selingkuh, laki-laki nikah. Iya teparan aran laki-laki kurang ajar, haram. Karena bukan kewajiban dia perempuan. Mun paksa dengan. Laguq lamun pelungguh beniat, angkaq kaya dengan nine ibu nggih. Ternyata baruq kedait. Aran baruq tiang berangkat keleq aiq bukaq. Oneq ke ngaji bapak, lampaq koleq bale jam 2.30. Jam 2.30 malam. Liwat keti biang. Masih gerak doang. Masih gerak. Masjid masih sepi. Liwat. Salaq lain jalur ke tiang. Mule jaq mantang rapetan laguq jelujuk langan kelipet. Mau kejauh leq ngelining jari tipaq aiq bukaq. Ngaji sembahyang subuh, selesai sembahyang subuh ngaji sampai jam 6 lebih 6.30. Sembahyang sunat dua rakaat, benasi, lampaq kedek-kedek seberaq. Dateng jok ni. No. Ya ampun, pelungguh tiang. Laki-laki, muke ngat, lelangan senu. Menintan dengan nine. Min. Nyiken ke, apa? Nyemprot. Orang nem tahu bersedekah lasing. Sediah kena milih sebut ha. Kengat turun keceket menangkep. Lemaq bedoe keluarga dakok mau berbeda maq lawan. Mben kumpe. Munine. Mula kebetelah ayat ketuan beling semama. Araq ni dengan nine inaq. Ih, kaya dengan nine. Akelom ni jaq ibu papa sama ni jaq. Niki bande pengater. Niki jauq kecapil. Niki jauq termos. Mben tengkok maraq niki si letet si belung surun bande. Mumbin betia. Bu lampaq langan sedioso. Ibu. Tiang ustaz. Mbeling semama. Apa gen pelungguh kerepot dia tutut taon. Ampure ustaz. Semama ke masih tedem semenian ini. Aneh. Masih tedem. Biasa nia meleng ustaz jam 10 doang kelemaq mau harus ndait penyapah. Muroko Surya endah. Kurang ajar. Mu senine bebande kaya mbin betia. Mu mbin bace tebolak, mbin bace pengater, mbin bentek termos. Mu nie nyence mbe awis doang aseke jauq. Ya aran mame tak tahu diuntung. Kurang ah. Angkaq mun semame saq pelungguh jaq mai kemari ketulung separo keberat. Ndeq ketege engat em kelelah. No aran suami sayang istri. Melen tetunah siq semama. Selapuq temelet nggih. Mudah-mudahan. Ya ampun, harta kita yang sesungguhnya mana yang pernah kita gunakan di jalan Allah Subhanahu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, terakhir. Baru ngebang Zohor. Terakhir saya sampaikan, napi aran niki, teruslah kita tata hati kita. Insya Allah dengan pengajian majelis taklim, mbe-mbe toq majelis taklim dan pengajian pelungguh leq Madrasah Darus Solihin, leq niki, leq niki Semparu, mbe juaq toq majelis pengajian niki leq Lanji. Insya Allah Lanji lemaq aru jam 10. Di Lanji besok jam 10 tiang. Jelo saq lemaq aru. Leq Pengkeling. Acara tur santri tiang, santri kakak ipar tiang, araq santri oleq te sekeq jok to Bali leq sekolah. Muyan dateng santri silaturahim kance seket. Mut betulan tiang tetelpon siq pengasuh, "Ustaz, aran nike jari ari ipar. Mau kakak ipar ke niki pe pondok. Ustaz, lemaq aru ari milu. Mele kaq milu, araq acara to leq Darmaji Lanji. Pelungguh harus hadir." Ndeq bani ndeq mati kakak. Kakak ipar. Ya pun tebeng ari impira. Mangkin maq tolak-tolak nyalaq telaun. Burung temau tebeng merariq malik. Ha, bejoraq. Bejo. Mulai maru Lanji, jelo Selasa niki Semparu juru neler. Jelo Selasa. Iye cara taq tata hati dengan cara kita menghidupkan hati ini dengan kita menghadiri majelis ilmu, berzikir kepada Allah, zuhud kepada dunia. Sebaliknya, yang menyebabkan hati kita mati adalah hati yang cinta dunia, hati yang terus membiarkan jasadnya melakukan maksiat. Hati yang terus lupa terhadap maksiat, tidak menyesal terhadap apa yang pernah dia lakukan. Dosa-dosa. Ndeq nyesel umur saq wah liwat, ndeq nyesel siq ruen pegawean saq ndeq taat jok Neneq. Itu yang menyebabkan hati mati. Kalau hatinya mati, maka seperti bangkai mayit yang sudah mati, walaupun dia hidup, tapi hakikatnya sesungguhnya dia bangkai yang berjalan di atas dunia. Kalau mau hati ini terus hidup, cas terus di majelis ilmu, cas terus berzikir kepada Allah, zikir banyak-banyak, perkuat zikir kepada Allah di waktu pagi dan sepi, pada pagi dan petang, insya Allah, lamun tuah jaga aten niki, aten niki selalu berzikir, jauh dari zuhud kepada dunia. Artinya, zuhud dunia nu ndeq narus, ndeq nape, ndeq mele gawe dunia, aran zuhud dunia. Ndeq pikiran dunia. Tapi dunia, karena dunianya juga dia bawa ikut untuk beribadah. Itu juga ndeq nape dengan zuhud, mun ndeq mele mobil. Ndeq nape dengan zuhud, ndeq mele tanaq. Ndeq nape dengan zuhud, ndeq mele eler. Dengan zuhud tetap punya keinginan mobil, keinginan tanah untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sampun niki dewek atur tiang, kurang lebihnya tunas ampura maaf.